Цудухьа пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, балаш мишта доагӀаргда аьнначул тӀехьагӀа, ер хӀамаш шоашта юкъе нийслой, уммата балаш доагӀаргда шоана боккъала а, ер хӀамаш ма нийсдалийталаш, йоах. Аьлар, укхаза къамаьл хьадир Ӏали ибн Аби ТӀалиба, пайхамаро аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: «إذا فعلت أمتي 15 خصلة حل بها البلاء». 15 хӀама са уммато хьадаьчул тӀехьагӀа Даьла оагӀорахьара бала боагӀаргба царна. فقيل: «وما هن يا رسول الله؟» МалагӀаш да уж, Даьла элча, уж 15 хӀама? Царех цхьа хӀама хьадича АллахӀа бала байташ дола хӀамаш малагӀа дараш да уж? Ала тхога, лорлургдолаш, лорлургдолаш, аьлар оаха. قال: «إذا كان المغنم دولا». ДӀа кераста нахацара тӀом баь, цу кераста нахагара хьаяьккха гӀанимат, трофей, из хьаллатта паччахьаш, хьакимаш дӀа-хьа яхьача, е моллагӀа бусалба наха юкъара хӀама цар бусалба нахага хьа ца кхачийтача, из моттиг эттача. «والأمانة مغنما», тешам яхаш дола хӀама дӀадаьлча наха юкъера. «والزكاة مغرما», низагӀа мара закат наха ца телабаьлча. Далла шоана закат теле фу де деза тха, мишта из сискал яха болх тахан, тахан этта хӀама да из наха юкъера. Далла дӀахоадергва хьо, юрта хоадергва хьо, закат хьазлой, закат хӀана телац Ӏа яхаш, низагӀа нахагара закаташ даха даьлча. «وأطاع الرجل زوجته», ший сесаго яхар де къонах ваьлча. Хьажал, тахан баьннабий, баьннаб да. ХӀана? Кхалсаго яхаш дола хӀама дий, латий, хьо цунна тохий, хьа голос лакхе яле а, аз яхар Ӏа хьастой, аз барт йоахаргья, Ӏа цунна барт йоахайой, цо яхар де хьо ваьлча. Из малагӀа да? ЦӀагӀа латта дезаш долаш дола доал дий сесагага Ӏа хьадайта. Котаме водача хана цо аьннача тайпара вода хьо, хьалчагӀийга цо яхача тайпара вода хьо, бераш деша цо аьннача ховш да Ӏа, форма цо яхар юха Ӏа, дзагӀа цо ле аьннар лу Ӏа, ер тоъа да вайна къонах аьлча дӀалу Ӏа, мегаргда тӀаккха дукха яхар. Латташ дий закон тахан, латташ да. Дера бала ма боагӀаргба шоана. Кхалсага доал котдаьнна цӀагӀа дий хьона Даьла къахетам дӀабаргба шоана. Кхалсаг директор этта школа хьаяргьяц шоана, кхалсаг юрта этта юрт хьалъяргьяц шоана, кхалсаг министр этта дагӀа дӀагӀоргдац шоана, кхалсаг паччахь этта мохк хьалбаргбац шоана. Элчано йоах, صلى الله. ХӀана? Кхалсага болх бац, маӀа сага болх ба. Кхалсага кхы а хьаькъал деннад Дала, маӀа сага кхы а хьаькъал деннад. Цунга хьазза маӀа сага низ беннаб, цунга хьазза кхалсага низ беннаб. Цудухьа шки кхалсаг ший-ший метте латта еза. Уж шоана юкъе хуле. «وعق أمه», нана мутӀахьа воацаш, раьза воацаш, сесага мутӀахьа ва дукхагӀа, а нана раьза вац, нано яхар кӀезига да. «وبر صديقه وجفا أباه», доттагӀчунга хьа а лувцаш, даьца мохал воале. Са новкъост ва из, да, сона сай хов хьона, сай фуд де, сай новкъостаца яха, из хьай даьга кӀаддолаш хьавале, вий хьо къонах, вац аз дийшача Даьла Къуръано. ХӀана? АллахӀ бехк дӀабаьнначул тӀехьагӀа Даьла бехк цхьаькха бехк оттабаьбац хьона АллахӀа. Дала хьога фу йоах, хьа да-нана дий йоах, кераста долаш, кӀаьнк Ӏа керастал ца дой, оаха мегаргдац хьона яхай, ма делахь кераста. Но амма бакъда, мутӀахьа хилалахь дунен чухь царна, царца дика хилалахь. «واخفض لهما جناح الذل من الرحمة», дукха безаш къахетам болаш бола оагӀув кӀалбалалахь, Даьллахь, са да-нана, АллахӀ дукхагӀа сона ца везаре, цо яхар ца деза, тӀаккха-м дергдар аз яхар алалахь, хьал циг тӀаккха меттале. А бусалба лор ламаз де, дика хила яхаш дола даь-наьнага, аз дийшача Къуръано гӀала баккха бокъо мел яц хьона АллахӀа. ГӀала баккха бокъо мел яц АллахӀа. «وارتفعت الأصوات في المساجد», маьждиге гӀараш Ӏайелча, маьждиге гӀараш яьлча, дунен къамаьл юкъе даьлча. «وكان زعيم القوم أرذلهم», наха хьалха оттадаь волаш вола хьаким наха юкъера эггара эсалагӀа мугӀа вар хилча. «وأكرم الرجل مخافة شره», Даьллахь, хӀанз укхун лерхӀам ца бой, укхунгара зе дала кхерам ба яхаш, лерхӀам бе ваьлча хьакима, къонахчун, лоалахочун. «وشربت الخمور», къаракъаш мела даьлча, «ولبس الحرير», маӀа нах даьре барзкъаш дувха баьлча, «واتخذ القينات والمعازف», театраш, клубаш хьайийлача, «ولعن آخر هذه الأمة أولها». Хьалха дӀабахачарна тӀехьара бараш наӀалт кхийкаде волаш, Даьллахь, цар даьдар ер, Дала хӀалакбаргаш, Дала хӀалакбаргаш даьдар ер яхаш, дӀабахачарна суртамаш даха эттача, «فليرتقبوا عند ذلك ريحا حمراء», оаха циггача балига хьежалаш. Дера, ер хӀама шоана юкъе, 15 хӀама шоана юкъе хьа вӀашагӀэтта зама хьаеначул тӀехьагӀа, дера, ер лаьтта агар, ер АллахӀа оагӀорахьа шоана цӀи чутохар, бала боагӀаргба шоана. Цхьа духхьал мискача наха деш дола дуӀаш, Даьла боккхача овлияаша деш дола дуӀаш, Ӏаламнаха деш дола дуӀаш, Даьла хьоахаве нах вӀашагӀкхийтта деш дола дуӀаш децаре-м, хьакӀалтӀадаьккха хургдар Дала лаьтта, ер хӀамаш нийсденначул тӀехьагӀа, йоах Ӏаламнаха. ХӀана? ДуӀо пайда бу. Цудухьа Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, дуӀа пайда беш да шоана, Ӏобесса латтача балеи, ӀотӀабоагӀаш болча балеи, аьннад пайхамара. Бусалба сага Дала бала тӀахьожабича, цу бусалба саго дуӀа хьадича, цу бала духьал тӀадода шоана из дуӀа. Къематди хьадаллалца вӀашагӀлеташ латт из дуӀа, бала, цу дуӀо из бала ӀокӀал ца байташ, аьннад пайхамара. ӀобоагӀа бала иштта пайда ба шоана цо, амма бакъда Ӏокхаьчача бала Ӏа дуӀа дича ма, из бала дӀабахьа могаргдолча АллахӀо хьакийчву хьо. Из бала хьона бухьалургболча тайпара АллахӀа пайда ба шоана. Даим Даьлага кхайкаш, даим Даьлага дуӀа деш хилалаш. Боккъала тӀабоагӀа бала юхатохалаш сахийца. ХӀа? ТӀабоагӀа бала сахийца юхатохалаш. Хьашташ сахийца кхоачашделаш. Лазараш сахийца дарба делаш, аьннад пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Беда доккха сагӀа дала дезаш вац хьо. Маьха чӀегилг сагӀа да, конфет сагӀа да, тум сагӀа да. Амма бакъда ишшача хана Даьла духьа Ӏа дӀаденна дале, цо АллахӀагара из доккха хургда, цо боккха пайда.